Чун хавалӗпе ҫеҫ мар, кӗлеткипе те патвар хӗрсем канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе хӗрарӑмсем хушшинче Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗпе калӑпӑшлӑ тупӑшу Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пулчӗ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри 30 регионтан 130 спортсмен килнӗ. Кашниншӗнех тупӑшу питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӑшӗ-пӗрне кубок 2016 ҫулхи Олимпиадӑна лекме ҫул уҫса парӗ. Ҫакӑн йышши ӑмӑртӑва Чӑваш Енре ирттерни те ахальтен мар. Ҫак ӑмӑртӑва чӑннипех те пирӗн Чӑваш Республикинче кӗрешекен хӗрсене пула ирттереҫҫӗ. Вӗсем паянхи кун тӗрлӗ тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Нумай чӑваш хӗрӗсем юлашки вунӑ ҫул хушшинче Раҫҫей командинче шутланса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ соревнование ҫӗнтерсе илеҫҫӗ. Пурӗ ҫичӗ виҫе категорийӗнче медальсем выляттарчӗҫ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ Олимп виҫи шутланать. 48 килограмлӑ хӗрсен тупӑшӑвне куракансем уйрӑмах тимлӗ сӑнарӗҫ. Алина Морева паян Брянск облаҫӗнче пурӑнать. Канаш районӗнчи Шӑхасанта ҫуралса ӳснӗ хӗршӗн кашниех пӑшӑрханчӗ. Алина шанӑҫа тӳрре кӑларчӗ, пӗрремӗш пулчӗ. Тепӗр икӗ чӑваш хӗрӗн Екатерина Вьюновӑпа Анна Максимован бронза. Вӗсем Мускав чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑксем халӗ спортпа заниматься тума пӑрахнӑ. А кунта курса хӑйсен куҫӗпе, конечно, вӗсен желание чӗрине килет. Йӗркелӳҫӗсем ӑмӑртӑва пысӑк шайра ирттернине палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр, хӗрарӑмсен пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Шухмуратов ҫитес ҫул Раҫҫей чемпионатне Шупашкарта ирттерессине пӑхса тухма ыйтрӗ. Пирӗн чӑваш пуҫлӑхӗпе Юрий Шахмуратов калаҫса татӑлчӗҫ. Пӗтӗм спортсменсене хатӗрлемелли центр уҫас пирки Чӑваш Республикинче. Сахал республикӑра пур школа Олимпийского резерва ятлӑ шкул. Хӑҫта ачасем тӑваттӑмӗш класран вара заниматься тӑваҫ вольный борьбапа, ирӗклӗ майпа кӗрешессипе. Вот ҫав шкулта ҫав шкула пӑхса тухса тата санатори Волжанкӑра эпир пултӑмӑр, тоже пӑхса ҫӳрерӗмӗр. Ҫав санаторине использовать туса унта спортзал тӑвас пирки тоже плансем пирӗн пур. Ҫав центра Чӑваш Енте уҫма май пур тесе шутларӑмӑр. Ҫакӑ йӑлтах спортсменсене хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама пулӑшӗ. Ахаль ҫынсене те сывлӑхне ҫирӗплетме илӗртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.